Chronicle khatna bung 4. Juda suante. Juda tapate Perez, Hezron, Karmi, Hur leh Sobal ahi uh. Sobal tapa Reaia in Jahath a suang, Jahath in Ahumai leh Lahad a suang hi. Huaite Zorathite inkote ahi uh. Huan hiaite Etam pa tate ahi uh: Jezreel, Isma leh Idbash. Huan a sanggamnu uh Hazelelponi ahi. Gedor pa Penuel ahi. Husha pa Ezer ahi. Hiaite Ephratha ta masa Bethlehem pa Hur tapate ahi uh. Tekoa pa Assur in zi nih, Hela leh Naara a nei hi. Naara in Ahuzam, Hephthar, Temeni leh Haahastari a neihsak hi. Hiaite Naara tapate ahi uh. Hela tapate Zerah, Izhar leh Ethanan ahi uh. Koz in Anub leh Jobebad, Huram tapa Aharhel inkote a suang hi. Huan Jabez bel a unaute sangin a zahtakhuai zaw a, a nu'n a min Jabez a sa hi. Lungkhamna toh amah ka neih ziakin, chiin. Jabez in Israel Pathian a sam a, Aw, hon vualzawl mahmah in, ka gam liansak in, na khut ka kiangah om in, hoihlou akipan in kei hon kem in, hon lungkhamsak louhna dingin, chiin. Huchiin Pathian in a nget a phal ta hi. Inkuan dangte min. Huan Suha sanggampa Kelub in Eston pa Mehir a suang hi. Eston in Beth Rapha, Paseah, Irnaha pa Tehinin a suang hi. Hiaite Reka mite ahi uh. Huan Kenaz tapa Othniel, Seraiah, huan Othniel tapa Hathath, Meonothai in Ophra a suang. Seraiah in Geharasim pa Joab a suang. Khutsiam mite chihin a om uhi. Huan Jephunne tapa Kaleb tapa Iru, Ela leh Naam ahi uh. Ela tapa Kenaz ahi. Jehalelel tapa Ziph leh Zipha, Tira leh Asarel ahi uh. Ezra tapate Jether, Mered, Epher leh Jalon ahi uh. Huan Miriam, Shammai leh Estemoa pa Isba a nei hi. A zi Jehudijah in Jered, Gedor pa Heber, Sokot pa leh Jekutiel, Janoah pa a suang hi. Huchiin hiaite Mered in a pi Pharo tanu Bithia tapate ahi uh. Huan Naham sanggamnu Hodia zi tapate Kelia pa Garmi leh Maaka mi Estemoa pa ahi uh. Simeon tapate Amnon, Rina, Beth-hanan leh Tilon ahi uh. Isi tapa Jeholet leh Ben-Zohet ahi uh. Sela suante. Huan Juda tapa Sela tapate Lakeh pa Er, Maresa pa Lada, puan malngat hoihbawlte inkuan, Asbia inkote, Jokim, Kezoba mite, Joha, Saraf, Moab a vaihawmna nei Jesubi-Helem. Huchiin chiamtehna lite a lui mahmah hi. Hiaite belvel mite leh Nethaim leh Gedera a tengte ahi uh. Huaia a nasepna ziakin kumpipa kiangah a teng uhi. Simeon suante. Simeon tapate Nemuel, Jamin, Jarib, Zera, Saul, a tapa Salum tapa Mibsam, a tapa Misma, Misma tapate, a tapa Hemuel, a tapa Zekur, a tapa Simei. Simei in tapa 16 leh tanu guk a nei a, himahleh a unaute'n tate tampi a nei kei ua, Juda tate bangin a inko tengteng uh leng a pung kei uhi. Amaute Beersheba, Molada leh Hazar-Sual ah teng ua, Bilha ah, Ezem ah, Tolad ah, Bethuel ah, Horma ah, Ziklag ah, Beth-markabot ah, Hazar-susim ah leh Beth-beri ah. Saaraim ah leng. Huaite David vaihawm tanphain a khopite uh ahi: Etam, Ain, Rimmon, Token, Ashan a khotate uh ahi, khopi nga ahi. Huai kima khotate tengteng Baal phain ahi. Hiaite a tenna uh ahi, khangthu suina a nei uhi. Mesobab, Jamlek leh Amazia tapa Josha, Joel, Josibia tapa Jehu, Seraia tapa Asiel tapa Elioenai, Jozabad, Jeshohaya, Asahaia, Adiel, Jesimiel leh Benaia, Siphi tapa Ziza, Alon tapa Jedaia tapa Simri tapa Simea tapa. Hiai min lohte a inko sung ua vaihawmte ahi uh. Huan a pipute uh inkote a khang mahmah uhi. A ganhon uh adia loupa nek ding zong dingin phaizang suahlam pang tanphain Gedor lutna chiang phain a pai uhi. Loupa nek hoihna leh tamna a mu ua, gam za leh dai banah galmuang tuma huai a omte lah Ham a kipante ahi uh. Huai mite, huai min gelhte Juda kumpipa Hezekia dam laiin a hongpai ua, a puaninte uh leh huaia om mi um mite a suala, amaute a hihse vek ua, tuni tanin a mun uah a teng uh. Huai laia a gante uh dia louhing a om ziakin a lak ua khenkhatte, Simeon tapate mi 500 a heutute uh, Isi tapate, Pelatia, Nearia, Rephaia leh Uziel makaiin Seir tangah a hoh uhi. A suakta Amalek mite laka khosuak sunte a sual ua, tuni tanin huaiah a teng uhi.